kudzera mwa atolankhani athu ndiye kuti Peter Mutharika ali 53.16%. Okay. Iyi ndiye kuti Achakwera ali pachiwiri amene ali pa 34.94%. Ndiye kuti pali kusiyana ndithu kumeneku ndi pafupifupi 20 something 21% imene akusiyana Peter Mutharika ndi Chakwera. Ukuti kaona Adalambe ali ndi 7.29%. Mmene ndiye kuti pa national level. Izi ndi zimene tapeza ife ngati Zodiac kuchokera kwa atolankhani athu osiyanasiyana madera osiyanasiyana. Koma we need to make this in the press briefing amalawa ni cameras malenga ndi zisankho mene zikuyendera tikuyendera makhandi press briefing yomwe yankhula naso ifeso tikuzokhala ndi press briefing ndi ifeso ndifata yankhuleso tuyankhule mtundu wa Malawi kuti zinthu zikukhala bwanji kapena pa tingopasana ma update kuti zinthu zikuyenda bwanji. Press briefing sikuti ndikubifana yayi press briefing ndikungolongosola za current situation kuti nyengo imene tili ndi yotani. Ndiye panopa actually if you ngati mapanga note sindupanga post ma results and sikuti ma results yo ndekuti kulibe ma results yo alipo and I've got the ndi website kumene kuli ma results ku website kumeneko chilichonse chomayenda bwinobwino kamapanga update kumeneko so kumapangiranso update nde ndikuona kuti nkwa legit komano chimene ndapanga note recently nchonena kuti ndikuona ngati since pamene amake anapereka mpata ona kuti atolankhani yambani kuulutsa ma results koma muzinena kuti kumayambiro ndi kumapeto kuti ma results awa ndi unofficial ndi osatsimikizika chifukwa amake afterwards amenena kuti atsimikize kuti zikhale officially nde since zitangoyambika zimenezozo ndizonena kuti anayamba kuulutsa madzasi aja anayamba kuulutsa then IMCP ose ogia ose IMCP anazakhala chete right anazakhala chete basi samayankhulaso chilichonse yayi then afterwards IMCP ose ogia anazadzuka after kudzuka anabwera ndi yawo kuti yayi ife tudikira make for madzasi amene mukutumizawo ndi unofficial komanso ndi propaganda ya DPP. So the question is ikhala bwanji propaganda ya DPP chifukwa marizatsiwo akumaulutsidwa ndi station ineli yonse imene ngati mainstream media ngati ili Zodiac ngati ili Times ngati ili Luntha ngati ili Timvereni whatever ma radios ose akaulutsa kwanena kuti DPP ku Mzuzu yapanilira yapakola mavota ambiri. That means Luntha, Zodiac, MPC ose aulutsa zomwezo sanga ulutse zosiyana yayi pene timvane bwinobwino yayi sanga ulutse zosiyana aulutsa zomwezo nambala yomweyo chifukwa iwo akungolutsa nambala imene ili pa ground. Palibe amene akupanga research yekha palibe amene akubwesa mavotes osiyana. Ndeno sono ngati Zodiac ngati Times ngati MPC ndi radio ose ngati wo akupereka ku mtundu wa Malawi ma results amene alipo pamene pama ndi kuti DPP ikhala kuti ikupanga propaganda yanji. Does it mean kuti ma radios osewa nda DPP like Times chani nda DPP? You understand? So DPP sikuti akupanga propaganda yopanga anthu akamaona man official results acha akumaona kuti akoma Peter wakwapula Peter akupakula that's all. Ndi anthu akamayankhula anthuwo ali ngati ma supporter ndikusi kuti ino amene muli mu ground amene mukumenya mpira ndiye muyambeso matukutukuso. Actually zinali zodabwisa kupaso it's like a strange behavior so weirdo kuona Jessica Bwira anakhumudwa kwambiri like hey makuti kanga kuti
yeah, you know DPP ife situkwaonengera like kangati she's going crazy, you understand, she's going crazy. Yeah, mukupanga zimene zizi Marizatsi ini nato zanda ameki onda amenana kuti pa ground pa ulutsani ndeza peza kuti one pambaso kubweyaso sopano Marizatsi enaso I don't know kuti akuchokera kuti, and now zapezekaso kuti paliso tale center inaso ya MCP apart from yameki kumene kuli vitumbiko mumba kumene koko, right, vitumbiko mumba kumene koko nde kumene koso akuona so zawo I don't know kuti what's happening, like Marizatsi ndo omwewa and I don't understand why can't we just sit back and bite our nails and watch. Tingokhala basi simple nkumaonelera kuti chichitika njani, that's all. Then pamapeto pake koma simungaletsa anthu amene akukuwa awo ndi masapota chabe, that's all. Amene mwabwera nkuyankhula oyamba anali IMCP kupanga press briefing sopano, like for what, why press briefing? Inali yachana press briefing it, so you are against Marizatsi amene akutulutsidwa ndi maradio. I don't know. So atipi so now so anakayankhaso iyayi kuti zokhala banje. So one Marizatsi anatuluke zipani ziwiri zayamba kulumana just because pali mphekesera yonena kuti mwa ano official Rizatsimo iyo DPP icho ndimene kutsogola, because that's the facts. Chilungamo cha nkhani ndi chitiyo ndi chimene chocho nde umomwe ndimene zilili nde Marizatsi chamabwera usiyanasiyana. That's why I've just stopped posting like kuti panga post our no komano bigger picture amene mungaitenge lino kuti pa Marizatsi amene alipo authentic original ndoti DPP ndimene kutani ndimene kutsogola, alright, nde akupangabe zidakalipo bezitili munjira, we still in the process, that's it. Nde anthu akamakuwa masapota akamakuwa basi tukenako tu IMC kupya mtima, IMCP press briefing. No, doesn't work like that. This is my cartoon choya. Tienti kale basi tideke. Sanate mavote. This is not. You don't know the end. You don't know the end. They also sokoniza zinthu yayi kuti tiambe kuyankhula na yankhanza tienti kale chete basi. Yeah. So ameki sanalengeze. Unofficial Rizatsimo zimachitika chaka chilichonse. Unofficial Rizatsimo amabwera ndithu. Unofficial Rizatsimo zimabwera zimene zozo. Mpaka na Robert Chiwamba anapanga kundakaro nthawi imeneyi. Unofficial chilichonse ndi unofficial anakamba unofficial chaka chilichonse zimapezeka. So ngati pali ma unofficial inuyo msabwere nkukhanga then start the argument based on unofficial results. Come on, that doesn't add up, man. That doesn't add up. So, yeah, that's it. The update in a minute. Tudigiri yabe. Kama bano unofficial Rizatsimo TV ndimene kutani ndimene kutsogola. Nde papachuka mapokoso kwambiri. Nde sizikupepaso yayi. Koma be ene muli mosemo simungaletsa anthu kupanga support, simungaletsa anthu kukuwa, simungaletsa anthu kulani aliyese. Even kumbali ya MCP ko ano official Rizatsimo omweyo kwa anthu amene awina akupanga na congratulations. Yeah. My MP ndani. Anyway guys, thank you so much. Mlaweni cameras. Ine ngati president woyima pandekha ndafuna kulengeza kuti ndikuvomereza zosatira zachisankho momwe zatulukira. Ndikuziwa ndalephera koma amalawi ndikulonjezani 2030 ndizayesesa.
ineyo 2030 ndisaisesa Malawi 2030 ndisaisesa ndikhulupirireni izi zinagonya koma 2030